me encuentro. Órale, chavos, órale, vamos equipo. Ya vamos aquí a la caminata, muy temprano. 6:24 de la mañana. Así es que vamos a ver qué nos topamos. Una nueva aventura. Iremos llegando a la Mota Chica. Llegando, aquí la vuelta. Venimos llegando a la cascada de Chica. Ya se ve. Aquí hay dos caminos, le vamos a dar por el de la derecha, ¿va? De la derecha.
Ya llegamos aquí arriba de la cascada Mota, Chica, en Garcia. Quien nos acompaña a ver que ya vienen los demás. Vamos a seguir. La vereda, acá venimos. Esa es la de la derecha. Aquí está ya. Aquí está ya. Ya llegamos arriba. Acabamos de encontrar una víbora.